Hej til Gilluat, mistä elää vloggi mu ullumik qaamammu iluarinerpaasak eqqartussuak inuuninni missing pinnersaa taangittut ksia livsstils favoriter taama immaaqallnaat taangaan kalaalsqanu taassuarput atsertingu arlaannik taamarip qaamammut tittit nuannarisaai taama tulluun arla kommenteeralt atseeqataarusukkui siunnersum allanniarina kommentaarim arlaannu kanani ataaniippo allaqqaam uanga nuannikoriorjussuugama issaanuakkam kiaqaannaavilerlua uangalu isartakka taamarsuan nuannarinan iorannissa pamuulilluunniinaam iorannissa nuannarivallaan ajorpak isartak suulluunni nakorsoqap isartangattori ukuninga wa isartak taamarsuа ioraarusun ajorpak pingittaorsinnaavara aperissuarata tis ilnammin tassa isumangui atussua ksiawat siunnersorsuppak taak imaatsaat no isariaqangikkuk ajungila taanammin timima imaattussua taaman wa qassartariaasqaam imaangit aamil taamaasasut uanamminerlua taamaanginnarpa taamaama kiaqaruissuartaaram timera uunarpallaaleraanga nillertumi imerlunga nillertumi arlaan attungaqarlua timera nillorsertarpara pamuulitungikkaluarluat sakkortuneruyussuun alungiinnassua taamaaliorniarui pamuuli iluaqutigisauk atungaringuk atuinnakkit taaksi ua namminerlua migreenertaraangama migreenertoriusinnaasaaram taaksia migreenerlua atortangara maasker talang Instagrammi mimma takusimissuas imaqarititium ileriarluun illataatitium ileriarlunguluunni atorsinnaasapara killorm saatsillugu ne unga ilillu taaniaqora qanuma nillertoriuungani niaqora nillarsarujussua uunarnerasakku liartussua taaksia neriukkaluapa marluusimasinnaas aappa ima qanuma nillarsaaraarluni uunnaqikkuni ima atorsinnaajunnaaraanga aappatinguinnartassangaluaattaa una ileqqilluta taatiitortoriussuunga aam nillertum imeraluarlua tiitorsinnaasappa aam tiitortorioruyuungaam ulikkaaqangayittu affa qaangilaarlu nuungayappak imaattuuppun Ricola Herb Tea forfriskende min taakuma Ricola sukkuaq ussernikoukkit taakkusunneqqinnarp taamalla uunerlui imerlui iluartoriussuta kakkilertanguit imarukki kakkilertaunnaarl aam ammassuaqingap aqqutta massak atorsinnaagaluappakka taavalu aam allatiit David Rio San Francisco immulerlu imaluun imiinnererlungit okka spice Thai tea ukkua sukkoqangittut suu akorinerpaan vanilja kokosolja ti qernertau assingingittorpasui akorivai nukammamaringilai nukanga akitsinguamaan aqqisaallu mamartoriussuusserniaras aappara ussaamio pikkunaittorpo tiitukkani iluum imeqqinnagu tipingissoruyussuuppu vaniljasun kaangeerarsunnippun arlaan susunninnerp tipingittoriussuup tia nukam imissallumamaringila ua imertoriuusarpakka samungalaaruk killinnialereep ukkua naisin pisiaraakka 135 kroner qappuusiarangua taas 10 kroner qaam taa ukku qasseriaruyussuulluti atorsinnaangam taa ukku akikinneralaarsuam ukku pisiaraakka taa aammaatassimi tiimmaatamak
nemmin nitsiakam kuillu imaattortak taakwa aam uapisiarisak sionaqaam taakku taamarsuai mingilakka ksia aion iluarisoriorioissua una puutummimingaanners imaffi tiitorfi sihun qappia una uutitsini ajoram iluarisoriorioissua taavalu simimarluult ukuinnaan nassangukki angivallaartorsuungittum nassarusukki onkuinnaarlu taanassartarpakka ingerlaannillortitsipallan ajorpo taavalu simia taarseraanni ayan nitsitaqaptakusinnaavat taava onga inissikokko matungukko taatsiutitkuaraarnikuullungit iluanun ima uunart imaattorukku tiinaammassippat ammut naqiinnas imalun kaffi anginerusumi sequtsernikut taa kaffiliorsinnaut tiitorlutsilluun nassaannarluu taa sumunnarfin iluarisoriissua qanorma piilima ima taakku ilisarpianu iliinnarlu iluarisoriissua taaksia anginneq aayun iluarisara aampuutummimingaannerus uppisiaraat puutummimingaannersu -25% matungajallerami akikillilerassuarmat taa uani naluaatakusinnaanerit ima sukallungu simissinnaa taa ima sumullun nassarsinnaa sivisoriorioriummi qanorma uunartarsivi ilumoortum imma fiartiim missa uuner purat ima iluaneritseraallugu uunaruusaartarpo ceremony io iluatunga aamqaatunga taa sivisorium uunartitsaall massakku tiitungara ima itto iluaniipsunnayorsingilang uunarpallaaqinammi taa ammaraanni marloriakaaillatsillungu iluarinerpaasarpa kut ima najorsilernum uunarpallaariga saassappat angisoriissua kuutsin ajoramiu tas taakkuungallarpu qaamma una pisariaqartingaarlui atornikuusik napparsimanerm nalaan påskengittorl napparsimaam suli massakkingunera suli malunniuteqap taamarsuasivistigisum nuan ajoraluarpa taamaam video ni nutaan saqqummakkulaartoqangila ilumoortum sapaatakunnersua innanganikuungam siniffimmi nujaksumu tamaangsammis Instagrammin malinnaasimaanguiqanu isikkoqassimanersua nalunnaviangilat qoyan isinginnaarsinnaangaviqangamit blogkim videom ikkussingama ajungittunguuniarisi arlaani kommenteeriiniarin atimpiukkunnattumi nalungisaqaruina una аллат атсерумаарпа qaammattullian saqqummersitseqqissanguma imaattumi nuannaringussiu taamaattum saqqummersitsaarnera taa saqqummersitsalerumаарpa atseqalerlnit nutaami ajungittunguuniarisi takoqqinnialerpungut tissal videoliorusukkusunnikuunam ajunginniarisi bye